Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Tóile añí arekka dada asé, discussion goijjum, yián de asé. Amerikar mazé noya zibá niki Trump administration óiye, tóile 20 tarikor mazé zedin hóluf loiye, edin ratiya zibá niki 80 uwá foijjonto de asé failor mazé sain goijje. Joe Bidenor de asé, zin niki agor de asé kanun ókkol inore de asé change goríbolla buli sain goijje tere bútore. Tóile zibá refugee resettlement program asé, endilla manúic ókkol, zendilla Thailand ottu refugee loi zaito, Malaysia ottu, Bangladesh ottu, India ottu, Afghanistan ottu, Sri Lanka ottu, Indonesia ottu, tóile African dec ókkol ottu, ba ze Syrian refugee zin loi zaito, endilla ottu tokriban 10,000 flight ore de asé, direct flight ore cancel goijje, ze tara ticket okay goijje endilla. Hone? Trump e, Donald Trump. Tóile ere bútore Doha, Qatar or mazé, ebong Dubai, Turki. Tóile Qatar or mazé 1,000 foijjonto zadde adá rastat. Tóile Asia ttu de asé, Afghanistan ttu direct Kabul ttu hono flight asé né nai? Tóile mani Doha óiyore zadde 1,000 foijjonto Afghanistan de asé atki giyé goi. Ítarare wapes decot Afghanistan ot foóñsai diya foribo. Tóile ehón, tóile tokriban beci decor manúic ókkol Trump or zibá niki cancel gorer, ere bútore baár decottu zaiyore manúic ókkol zetará bafma dec itta no bone, bafma Amerikar citizen no bone, íbattu zodi fua óiye de óile, íbare Amerikar dec itta no dibo, citizen no dibo. Bafma Amerikar citizen boinna óile, íbattu fua óiye de óile, íbare Amerikar citizen dibo. Tóile fottek bosór 1,50,000 ottún aró bec Amerikar mazé de asé, decor bidecor manúic ókkol, ere bútore endilla manúic ó asé de ki, tourist e zaiyore, hamela óiye, pregnancy loi zaiyore, ere fua óiyore, fuare dec itta banai dibolla, endilla yó asé. Tóile endilla bout dhoilla manúic ókkol, Indian, endilla migrant ókkol asé, African asé, Indian asé, endilla bout decor manúic ókkol asé, ba ze tara ere zaiyore, ze tarar ma baf ze hono dec itta óiba, zodi ma baf dec iyanor, dec itta citizenship no de óile, íbattu fua óiye de óile, íba Amerikar citizen no faibo. Zaibar ma baf dec itta óiye ere, íbattu fua óiye de óile, íba Amerikar citizen bonibo de. Tóile ehón Amerikar zin niki kanun ókkol, tóile resettlement program ókkol, decor bidecottu manúic ókkol loi zaito, tóile ein beggúnore Amerikar mazé Trump e de asé bon gorí félaiye. Tóile ehón beci beci dec ókkolor de asé manúic ókkol, Amerikar húde de asé, Amerikar Democratic Party r de asé Bernie Sanders, íba de asé Trump or uore de asé kisimor kisimor elzam ókkol lagar, zibá opposition leader. Tóile endilla de asé Amerikar mazé even aijjar ehónor report de asé Amerikar ekkán court e Donald Trump e de asé sign goijjé de mamala yíanor uore de asé ruk, mane, de asé stop goijjé en hoódde de asé yíano dahá zar. Tóile decor bidecor manúic ókkol de asé, beci manúic ókkol Amerikar resettlement óibar de asé acá tarár de asé, furafuri toiyari, preparation tarár de asé zin. Kessú kessú maincé de asé nizor de asé gór bari besi félaiye. Kessú kessú maincé de asé hozor da, tiañ foicá udár loi bóri. de asé Amerika zaibolla toiyar óiye, Malaysiar mazé asé, Bangladecót asé, bout dhoilla. Tóile manúic inor de asé hál, manúic inor de asé hondilla óibo. Ítara de asé kiyólla añárar maincóttu honó lakfuti no, kuturfuti no. Tó nizottú de asé zaibar agottú hoórgin kinibar foicá yó no táke. Tóile taráttu mane Amerika gele thiañ zai feçaiyum, en hoiyóre maincóttu dár udár goríyore toiyari ói bori de asé. Tóile bout dhoilla manúic ókkol ferecani, bout dhoilla manúic ókkol tension. Tóile manúic beggúnor de asé ferecanir mazé asé manúic. Allaye toi háir gorouk. Tóile